Kardom kado ka vela so YouTube channel long kilang radu ana panstame lapen pini nali tumhan na so video long nangki wan pi bana ke than ponji labangki Kosonsi online pen Ayushman card ka download nang sima la so puthak sinali tuma fan labang so video long nang than pechini ponik po nali tum na so YouTube channel subscribe rilang te subscribe ingon lapen video lang misen pulte nali tum share ponikon tang de non che than polo nang Kosonsi online pen Ayushman card ka download nang sima la so puthak le Tang non pathek pen chethan polona Kosonsi Ayushman card online pen ka download nang jima la so puthakle nali tumalong Google Chrome do exist Google Chrome nali tu ingpu igon la pen la search or type URL podim nali tum tog egon ki tog nang jila bang ke kapre son tog nang ne nali tum Ayushman card pula son tog egon la pen la nali tum keyboard along la go option do ji go along nali tum ber egon go along ber pon ek det pen afi la ki chengsi nali tum theklong ji PMJY beneficiary portal mate nali tum da la website theklong ikpo beneficiary.nha.gov.in labang so website long sin nali tum dam ignang po la sodim dam igde pen api screen ba nali tum mobile along stame la son arjan dak thek pon long ikpo la pen nali tum labang so card ka download ji apan ki chingsin nali tum dak pen login ponang lang login jia process tamenili nari tuma pan nang than pechini ponik po Kosonsi dak pen login poneng jima la pen Kosonsi akarta ka download nang jima la hai details nali tum pan nang than pechini ponik po la pen login jia pan nali tum lapu ar enad lang lo pul dak thek ponong ikpo kichengsi dak long exist beneficiary la pen operator po da option long exist tami dake already beneficiary option ong si dak do tanglo nali tum la operator adim banai tum ber nang nelo lapen ladak theklong si captcha labangso captcha nalitum mobile long stami kapre gigji lapen dak kidwa teng si nalitum la enter text bodim bernang po lapen la captcha fill up igdet pen la mobile number dak bernang po mobile number stami ber poni galo pulte dak verify along blue color pen la verify podim chitogik po la verify adim nalitum ber click nang po verify adim ber poni igdet pen api dak ke ber mobile number along OTP nang legji holo so OTP bang nang litum ber nang po Kosonsi la so OTP non ke ber nang jima la so pothas tameni li nang litum han nampik lang ponik po kiching sini list tami dang mobile number captcha ni li ang ton fill up ponik po ni list tami dak mobile number fill up ponik galo nang litum stami mobile number ber ponik det penapi la theklongji verify la sodim si nang litum stami ber nang po verify along ber ponik det penapi nalitum a mobile number along OTP nang lekpo halo so OTP bang nalitum la so dim ber nang po la pen puthot la captcha thek thulongji la so captcha bang la enter text podim si nalitum ber nang po la ber ponik det penapi nalitum la login pu theklongji la so dim puthot nalitum ber nang po ni lista meda OTP fill up ponik po captcha ber ponik po la pen login pendet apranga process na piklang pon po la pen login long ber det penapi puthot dak sabso loading ekpo nalitum theklongji lapen la so loading effectively video bang dak paching ton thokok po login det na finalitum la son puthot dak arjan long thek pon tholong ekpo ke cheng sinalitum dak pen thek pon longji dak pen la PMJY la bang ke schema men automatic dak select tang sido ekpo nalitum la dak pen la state bang select na po state ka select nang ji la bang ke Assam se dak pen select pon po Assam selected pen phila puthor la sub scheme technology nalitum las dak sub scheme la bangke nalitum dak PMJAY option longji PMJAY la select na po la pen puthor dak district ka Koso district pen man la bangke nalitum dak pen select pon po ni likar biang long dak select pon la pen search by puthor nalitum dak technology search by dak bangke family ID an sido chat las family ID nalitum bernang po family ID ko pifan ma pulotang te labang ke nalitum la ration card number lo ration card number nalitum ration card por aglo pulotang te hodag nalitum ration card number puthek longji kado ka wepen dak 12 digit an ration card number nalitum thek longji lapen labang so ration card number nalitum la sodim family ID podim ber pon igdet penapi nalitum la captcha thek longji la so captcha bang la sodim nalitum ber na po captcha ber pon igdet penapi puthot ladak nalitum isi search po option technology la sodim si ber nang po ni lista me dak family ID la pen captcha fill up pon igdet pen aprang process na piklang pon thik po nalitum stame ration card number la pen la captcha fill up pon igel pulotan te ni liamata pulo la search option longji la sodim si nalitum ber nang po
search long berdet pen phi puthot nalitum ladak bang ko ansi labang so ration card long pen kido amen kido ma la so list an banalitum da aber thek long thaipo lapen ke approve tang mate KYC complete tang tum an bang kenani tum da ke thek pon long so thek pon long ikpo approve lapen la verify fulai thek pon long ikpo lapen approve rela tum pulo tangte nalitum du I KYC punang klang ikji lapen nalitum la KYC ayo nalitum kaduka wiklem thailo pulote alanglitum la anisiang bong pen masi approve ikpo lapen approve det pen api nalitum puthot labang so website long wang na po lapen nalitum dak approve lapen verify la hai bangke thek pon long ikpo lapen on card ka download ji apa nalitum dak thek long ji la po kunganat la download pu thek long ji download arjan du ji la so dim sin nalitum bernam po download along ber ponik det pena phi puthot ka download ji afan sta me dak OTP bang kenang sotlo nalitum OTP kapili ji afan dak theklong ji la verify pu theklong ji la sodin sin nalitum bernang po verify along ber ponik det pena phi dak puthot consent lapen la consent na form theklong ji la so consent na form nalitum dak pen lang ponigon lapen puthot la box so long nalitum very click na pu yes I wish to create link my abha with PMJAYID la son technology la so box so long ber click na po box so long ber ponik det pen api puthot nalitum la allow pu technology la allow dim nalitum ber na po allow dim ber ponik det pen api nalitum OTP hini nang le exi nalitum mobile along isi OTP la bangke aadhar OTP la pen isi bangke PMJAY OTP kichengsi nalitum la ladak bang aadhar OTP ber nang po la pen puthot la ber bangke beneficiary OTP ber nang po la hini ber ponik det pen afi nalitum la authenticate podim nalitum ber tunang po ni lista me dak aadhar OTP la pen la beneficiary OTP ber ponik po apranga process na piklang pon tu ikpo ni lista me OTP fill up ponik elo la pen la authenticate adim nalitum puthot ber tunang po nalitum stami OTP fill up elo plotangte nili la authenticate adim nili da authentication adim ber ponik elo la pen puthot loading tu ikpo la pen nalitum thek thulong ji ladak amen anji klang ikpo photo nanji klang ikpo la pen card status la bang kenali tum dak approve pu thek long ji la son approve pu tok ikpo la pen card download ji apa nali tum puthot dak box so thek long ji la box so long si nali tum ber nang po box so long ber pon ikdet pen api puthot dak thek long po nali tum la dak fingerprint iris la pen face authentication la hai option long ikji stamina litum keber tu nangji la bang kela aadhar OTP podim la pong long wai sondo la sodim sinalitum ber tu nang po aadhar OTP long ber pon ikdet pen api puthot nalitum la thek tu long lang dak verify pu thek long ji la verify adim nalitum ber nang po verify adim ber det pen la consent form puthot dak chingpu pon ikpo la pen same process lo nalitum ki claim tu nangji la yes I wish to create link my abha with PMJAYID la so box so long ber click nang po la pen nalitum la allow tu nang po allow det pen api puthot OTP hini nang letu po beneficiary aadhar OTP la pen beneficiary mobile OTP la hini OTP na litum la hini adim na litum dak pen fill up nang po ni lista me fill up on ikpo la pen la hini OTP ber pon ikdet pen litum authenticate adim ber tu ikko la pen ber det pen api la sunar jan chik lang ikpo la dak na litum card bang thek pon long ikpo la pen puthot la download pu thek long ji la download adim na litum ber nang po download adim ber pon ikdet pen api nalitum da thek pon long ikpo da automatic che download ikpo Ayushman card has been downloaded successful pulason thek pon long ikpo nalitum la thek long ji la okay adim nalitum ber nang po okay adim ber pon ikdet pen api nalitum la chrome pen jong se download pulte nalitum la 3 line long dam thang po la 3 line thek long ji adia kha 3 dot thek long ji la puar enat lang lo pulo tangte la so dem ber ingon la pen la da nalitum la download option long pon ikpo la download adim nalitum ber inang po la pen download dim ber ikdet la just now la da ka download poduji la so dim nalitum ber nang po la ber pon ikdet pen la bang so card bangke chingpu pon ikpo la pen la so card la bangke nalitum te bokhet computer kurar long dam pen KYC bangke nalitum claim iknang po jolla hello online pen Ayushman card ka download nangji a process la bangke
Dapat nanitum Ayushman card dulu ma bima simar ik eloma simar bima nanitum labang so comment box along pacini gon. Dapat labang so video nanitum share ikta karbiang long arat tambe pelang ikna dapen pacini ikna. Tang dipinia video long bang nili nagi than ponji labang kila ancor lo domi thakme kadu kavi. Karbitish 2.0 YouTube channel long kila aradu ana fans tami nilin pen kardom.